Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Asar. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinatal wujudi. Ma thaba 'aishi wa la wujudi. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Wa la tarannamtu fi shalati wa la ruku'i wa la sujudi. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi. Bulân Rajab tangghâl 27-na Nabi Muhammad èpanggil Ghustèna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi, shalli alaihi. Sopajâ nèngalè kakobâsana sarta narèma wâjibhâ shalat. Allahumma shalli ala Muhammad. fadilatal ulama wa masyayikhinal ajilla, para alim, para masyayikh, para kiai sè molja Kiai Haji Asyik Lutfillah Ridwan, sè molja Kiai Haji Ainul Yakin Lutfillah Ridwan, sè molja Kiai Haji Abdul Manan Ali, bân sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè laèn, abdhina ta' maos asma satu per satu. Ananging abdhina ta' ngorangè rasa hormat dâ' padâ para ajunan sè dâ' sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ tokoh masyarakat, guru-guru ngajhi, kong-langkong kepala dhisa Pandan beserta staf-stafèpon sè sanget abdhina amolja'aghi. Seluruh jajaran panitia pelaksana sè sanget abdhina amolja'aghi, para hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, para jemaah, tan-tarètan sadhâjâ sè sanget abdhina hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Habibina wa Uswatina Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Amin ya mujibas sa'ilin, wa ba'da. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah atas sadhâjâ paparèng hidayah, riayah kaulâ ajunan bisa along-polong, bisa aghi-pangghi, tor aghi-lèngghi è dâlem acara Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangarep malar moghâ kalabân bâdâna peringatan malem mangkèn Isra wal Mi'raj, kaulâ ajunan bisa nambâi rasa pangatako' dâ' ka Ghustè Allah, bisa meningkatkan keimanan kita dâ' ka Ghustè Allah, saèngghâna kaulâ bân para ajunan bisa sajân lebur bân mampu nerrossaghi ponapa sè dhâddhi parjuwanganèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâna kaulâ bân para ajunan dhâddhi manossa sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, ontong è dhunnya, ontong è akhèrat. Amin, Allahumma amin ya rabbal. Tantona malem mangkèn ka'dinto para rabu bâdâ neng bulân sè saè, èngghi ka'dinto bulân Rajab atabâ bulân Rejjeb. Mèrengngaghi dhâdhâbuwân-dhâdhâbuwân sè saè, along-polong bân orèng sè saè, bâdâ neng tempat sè saè, èngghi ka'dinto majlis èlmo. Tantona ajunan sadhâjâ, pa'-bapa', bu'-ibu', berangkat dhâri po'-compo' abhâkta niyat bân tojjhuwân sè saè. Malar moghâ kaulâ bân para ajunan, khusussa sè hadir bân masyarakat padâ umumma, barokana bulân sè saè along-polong bân orèng sè saè mèrengngaghi dhâdhâbuwân sè saè, kaulâ ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè saè. Saè ibadana, saè rejhekkèna, saè masyarakatta, saè è dhunnya, kong-langkong saè neng akhèrat. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para rabu tan-tarètan sè sanget abdhina amolja'aghi. Sebelum terjadi Isra Mi'raj ka'dinto, tarètan, Rasulullah ka'dinto diawali dengan beberapa kejadian yang menimpa diri Nabi. Di antarana kesusahan-kesusahan yang menimpa diri Rasul. Saèngghâna pada tahun itu èsebbhut Amul Hazan atawa Amul Huzun. Tahun berduka cita, tahun sossa. Anapa Rasulullah ka'dinto para rabu ma' pas sossa? Pertama, majhâdi'en Rasulullah ka'dinto sè asmana Abu Thalib wafat. Sampèyan ngoca', Bapa', jhâ' ghun-koro ghun paman majhâdi' ma' pas dhâghâr sossa. Bâ, sampèyan jhâ' atanya. Rasulullah ka'dinto para rabu, mon ka Abu Thalib bânnè ghun-koro ghun apaman atawa amajhâdi' malolo. Tetapi Rasulullah ka Abu Thalib ka'dinto para rabu mengorangtuakan, menganggap sebagai orang tua. Èghâbây eppa' bân Kanjeng Nabi Abu Thalib. Anapa ma' sanèka? Rasulullah ka'dinto para rabu mon ka abana kan ta' jhâpo'. Masih dalam kandungan, abana la ampon wafat. Èanjhu bân ummina hanya beberapa hari. Marèn ka'dinto èbhâkta bân Halimatus Sa'diyah ka sèttong kampong sè anyama Saqifatu Bani Sa'id. 4 taon abâli ka ummina. 2 taon ummina wafat. Noro' kaèna, 2 taon Abdul Muttalib wafat. Marèn nèka omor 8 taon, noro' Abu Thalib sampè' omor 50. Berapa tahun? 42 taon. Dhâddhi, molaè usia permainan, tarètan, sè ngajhârin amaèn ka'dinto Abu Thalib. Menginjak usia remaja, saèngghâna Rasulullah ka'dinto harus bekerja, sè ngajhârin alako nèka Abu Thalib. "Cong, mon ngolagghâ sakèyan, Cong, arghâna, mon ajhuwâlâ sakèyan." Nèka Abu Thalib sè ngajhârin, Bapa'. Kanjeng Nabi para rabu menginjak usia dewasa, saèngghâna Rasulullah ka'dinto harus menikah, harus akaluwarga, sèra sè awakèlèn dhâri kaluwargana Kanjeng Nabi Abu Thalib, è bâktona alamar As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Sampè'-sampè' para rabu Kanjeng Nabi èangkat sebagai nabi, sèra sè abhilâ secara habis-habisan Abu Thalib. Bânnè ghun coma nèka, tarètan. Sampè'-sampè' è bâktona Abu Thalib ka'dinto para' wafaddhâ, para' sèdhâ'â, Abu Thalib ka'dinto para rabu awasiat dâ' ka orèng kafir Quraisy. Karana Abu Thalib è bâkto ka'dinto kapala suku. È bâktona para' sèdhâ'â ghi' sempat messen, tarètan. "Ya ma'syar Quraisy, ya ma'syaral Arab, he golongan Quraisy, he golongan Arab, usikum bi Muhammadin khaira." He golongan Quraisy, he golongan Arab, engko' iyâ messen dâ' ka bâ'na kabbhi, bi Muhammadin khaira, berbaik-baiklah kepada Muhammad. Sènga' bâ'na iyâ, Cong, pabhâghus ka Muhammad rèya. Muhammad rèya palèng bhâghussa manossa. Dhâri kalangan Arab, Muhammad sè palèng bhâghus. Dhâri kalangan Quraisy, Muhammad sè palèng bhâghus. Sènga' bâ'na jârèya pabhâghus yâ ka Muhammad. Karana Muhammad rèya nyambi aghâma sè bâ'na kabbhi angkarahul lisan wa qabilahul janan. Bâ'na rè aslina parcajâ ka Muhammad. Mon atèna parcajâ, kèng kèng colo'an malolo bâ'na sè ta' parcajâ ka Muhammad. Arapa? Gengsi, polana èsoro na'-kana' ngodâ padâna bân Muhammad. Nèka para rabu, dhâbuna Abu Thalib è bâkto para' sèdhâ. Betapa bangganya Kanjeng Nabi Muhammad punya paman andi' majhâdhi' èngghi Abu Thalib. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè'-sampè' para rabu, setiap perjalanan dakwah, setiap Rasulullah ka'dinto adakwa'a, èpakowa bân Abu Thalib, "Berangkat bâ'na, Cong, engko' sè abhilâ." Bahkan menurut riwayat sè sangat masyhur, è bâktona Abu Thalib ka'dinto para rabu, è bâktona Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu èpatabârin bân orèng kafir, "Muhammad, bâ'na mènta apa ka sèngko'? Kor bâ'na ambu sè adakwah." Napa para rabu dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâ'na mènta apa? Apa mènta emmas? Apa mènta abinè? Apa mènta mobil bân samacemma? Apa?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Andai kata matahari di tangan kanan saya, bulan di tangan kiri saya, engko' soro ambu adakwah, bhunten, Man." Napa dhâbuna Abu Thalib? "Yâ ta' tao, Cong, mon ènga' rèya, ko' ta' ro'-noro', bhunten." Tapè bân Abu Thalib, "Oh, mon lakar la prinsip bâ'na nga' rèya, Cong, berangkat, engko' sè abhilâ." Nèka para rabu dhâbuna Abu Thalib. Lah, orang yang seperti itu wafat. Orèng sè akadhi ka'dinto sèdhâ, dâremma para rabu sossana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka ghi' pra-Isra, ghi' ta' Isra nèka. Siap ngèdingngaghi sampèyan? Oh. Marè nèka, tarètan, ta' kacè' sabulân, bâdâ sè adhâbuwâghi selisih sabulân 2 bulân, rajina sè palèng èkacintaè Kanjeng Nabi wafat. Sèra asmana èngghi ka'dinto As-Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Padahal, mon ka Sayyidah Khadijah Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu melebihi daripada istri-istri yang lain. Cintana, sennengnga, wuh, tadâ', Ma', mon ka Sayyidah Khadijah. Mangkana, èngghi, bân salama, èngghi, bân salama, Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu araji Sayyidah Khadijah. Kanjeng Nabi ka'dinto tarètan ta' pernah araji polè. Bhâsana sampèyan, Bu, Ibu, ta' pernah èmadu Sayyidah Khadijah. Mangkana sampèyan, Bu, Ibu, mon terro lakèna ta' abinèya polè, ènyamaè Khadijah bhâi. Mè' pola ollè barokana Sayyidah Khadijah. Baru Sayyidah Khadijah wafat, Bapak, èngghi, Kanjeng Nabi araji, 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 araji. Coman parlo digarisbawahi. Rasulullah ka'dinto para rabu araji bânnè kèng karana napso, tarètan. Rasulullah ka'dinto para rabu èngghi bânnè karana napso. Mon Rasulullah bânnya' rajina kèng karana napso, napa bhidhâna Kanjeng Nabi bân Kanjeng Doso? Kan èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa dhâbuna ulama? "Wa laisa hubbut tibi wan nisa'i illa li jam'il qalbi wal arwahi wa niswatun aunan 'alas shalah." Rasulullah ka'dinto para rabu bur-lebur, nah, lakar la om-ro'om, mabânnya' araji. Coman makè mabânnya' araji, illa li jam'il qalbi wal arwahi, hanya untuk mempersatukan masyarakat semata-mata. Untuk mempersatukan hati masyarakat semata-mata. Wa niswatun aunan 'alas shalah, istri-istri Nabi yang dipersunting oleh Nabi, sè èlamar bân Rasulullah semata-mata sebagai dorongan kepada kebaikan. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, orèng sè nga' nèka para rabu wafat, sossa Rasulullah. Saèngghâna para rabu, dengan wafatnya dua pilar besar ka'dinto, Abu Thalib sèdhâ, Sayyidah Khadijah sèdhâ. Tekanan dhâri orèng kafir ka'dinto para rabu sajân merajalela. Kanjeng Nabi èkabâji'in, Kanjeng Nabi èkamoso, embargo ekonomi, ta' èsapa, bahkan sahabat-sahabat Nabi yang iman pada waktu itu èsèksa dan seterusnya. Sampè'-sampè' para rabu, sè anyama Ummu Yasar nèka ècocco matè. Matè syahid. Coman hebat Rasulullah è bâkto ka'dinto, tarètan, ta' labân. Napa kèng Rasulullah tako'? Bhunten, bânnè kèng tako'. Mon ghun-karoghun aperrangan, bâdâ Sayyidina Umar, Bapak. Aponapa è bâkto ka'dinto para rabu Kanjeng Nabi ma' pas ta' alabân? Seandainya Rasulullah è bâkto ka'dinto melawan, Yang jelas akan dicatat oleh ahli sejarah bahwa Rasulullah ka'dinto teroris. Kan mèlana èngghi Rasulullah bânnè teroris. Nèka parlo disampaikan. Polana bânnya' Indonesia ka'dinto para rabu teror, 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 bom bunuh diri, èncan jihad fi sabilillah. Orèng èngghi sè bom bunuh diri ka'dinto para rabu, goblok, gendeng, tolol. Islam tidak mengajarkan seperti itu. Bunuh diri ajaranna Jepang Chibaku lambâ'. Jepang noro' kapalla moso, pas èbom dhibi'. Islam tidak mengajarkan bunuh diri, bunuh diri ka'dinto ajaranna Jepang. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya, sampon kondisi situasi akadhi ka'dinto para rabu ta' kondusif. Rasulullah la èkabâji'in, Rasulullah la ta' èsapa bân samacemma, Rasulullah la èca'-koca'èn, sahabat-sahabat èsakè'èn. Akhèrra Kanjeng Nabi para rabu ahijrah ka Thaif. Anapa ma' pas apinda ka Thaif Rasulullah? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mè' pola tang tarètan bisa abhânto." Karana mbabinè Rasulullah ka'dinto para rabu kan asli Thaif. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto bâdâ dârâ Thaif, Bapak. Sapopo, dupopo ka'dinto bâdâ neng Thaif. Saamponna Bapak dâpa' ka Thaif, apa yang terjadi? Bânnè èsambut enga' ghellâ' thala'al badru ngangghuy hadrah, bhunten. Bânnè èsambut kalabân marhaban, bhunten. Apa yang terjadi? Saampon dâpa' ka Thaif para rabu, ternyata Rasulullah ka'dinto èghrujuk bân bâto, Bapak. Hatta ihtadhaba na'lahu bid-dima', sampè' sandhâlla Rasulullah ka'dinto possa' kalabân dârâ. Sèrèng sè èkasareng è bâkto ka'dinto, bi'-dhibi'ân, asareng sapa? Zaid bin Haritsah. Dhâddhi Rasulullah sè apinda ka Thaif wâ'-duwâ'ân. Karana Kanjeng Nabi ka'dinto tarètan bângalan. Mon sè kawal-kawalan karo para rabu kan tako'an nyamana. Nèka bhunten, Bapak, èngghi wâ'-duwâ'ân bân sahabat Zaid bin Haritsah. Lah, sahabat Zaid bin Haritsah para rabu sebagai pengawal Rasulullah merasa tanggung jawab. Saèngghâna è bâkto dâpa' ka Thaif, pa' kalèbun ca'na rèng Pandhât, apangomoman ka masyarakat. "He, masyarakat Thaif, ayo keluar. Akan datang dari arah Mekkah sè nyamana Muhammad, ngibâ aliran sesat, ayo keluar kabbhi. Lakè', binè', towa, ngodâ, kana', ayo keluar, lempari Muhammad dengan batu." Wuh, ojhân bâto, Bapak, èghrujuk Rasulullah. Loh, Zaid bin Haritsah jhâ' rèng la anyama ngawal Kanjeng Nabi merasa tanggung jawab. È bâktona bâto dâri adâ' èngghi, Zaid bin Haritsah ka adâ', Bapak. Èsampat, Bapak, Kanjeng Nabi dâri budi èngghi. Zaid bin Haritsah ka budi. Èghrujuk dâri kanan, Zaid dâri kanan. Èghrujuk dâri kacèr èngghi, Zaid ka kacèr. Aènter, Bapak, èngghi Zaid bin Haritsah. Arapa? Tako' bâto merrè ka bâdânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ontong ta' nyambi dâri Pandhât Kanjeng Nabi. Mon pas nyambi sampèyan ta' pas andi' lako Kanjeng Nabi. Èsampat Kanjeng Nabi dâri adâ' ngètek sampèyan ka budi. Èsampat dâri èrèng èngghi, ngètek sampèyan ka kanan. Bâto dâri man-ka'emman, buru sampèyan èdina Kanjeng Nabi. Ontong ta' ngèbâ sampèyan, Bapak. Nèka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ulama aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah madhâbu, "Wa ma jara bainas sihabi naskutu anhu wa ajral ijtihadi nusbitu." Bâ'ân, Cong, mon urusan sahabat neng-enneng jhâ' ghi' acaca. Awas, sahabat palèng moljâna manossa. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Singkat cerita, èngghi mangkèn. Saamponna situasi akadhi ka'dinto para rabu, Rasulullah ruwet luar biasa. Rasulullah para rabu èngghi ruwet luar biasa. Akhèrra Kanjeng Nabi, napa dhâbuna Allah ka Malaikat Jibril? "Kabâlâ Jibril ka Muhammad, mon lakar la penduduk dhunnya la bâji' kabbhi ka Muhammad, sambi ongghâ, arèya penduduk sè bâdâ è attas rèya lebbi padat bân lebbi moljâ penduduk daripada penduduk sè è bâbâ jârèya. Paongghâ Muhammad jârèya." Akhèrra pas èpa-Isra Mi'raj. Mi'raj. Mangkana tujuan Isra Mi'raj ka'dinto para rabu dhâbuna ulama, litasliyah, untuk menghibur Ghustè Kanjeng Nabi, alantaran Kanjeng Nabi para rabu è bâkto ka'dinto sossa bân samacemma. Berangkat, tarètan, èngghi dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Dâpa' ka Masjidil Aqsa para rabu, apa yang terjadi? Saamponna dâpa' ka Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa ka'dinto para rabu ta' padâ bân Masjid Baiturrahman, bhunten. Di tengah-tengah padang sahara, kèmot bârâ', kèmot tèmor, adâ' tatangghâ, adâ' roma. Kaulâ entar ka masjid ka'iyâ, Jum'atan nèngghi ghellâ', ta' heran bânnya' orèng. Arapa? Neng ka'dinto para rabu bânnya' kampong, bânnya' masyarakat. Masjidil Aqsa ka'dinto para rabu kèmot bârâ', kèmot tèmor. Dhu napa'a para rabu sampon Kanjeng Nabi dâpa' ka Masjidil Aqsa, tarètan, ternyata Masjidil Aqsa ka'dinto padat bân manossa aponan. Padâna bân sampèyan, dâteng ulama, dâteng kèyaè, ngormat kabbhi. Sampè' bân Malaèkat Jibril èpakowa ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Muhammad, sampèyan onèng ka orèng nèka?" "Bhunten, Jibril." "Bâh, nèka tarètanna sampèyan nèka." Ternyata para rabu, "Qad ba'asahumullahu ilad dunya wa ahyahum hayatan dunyawiyatan ikraman wa ta'dhiman li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ternyata para rabu, sè bâdâ neng Masjidil Aqsa, 124.000 nabbhi, 313 rasul sè la wafat dâri lambâ' rowa èpaodi' polè bân Allah kaangghuy ngormat kedatangan ruh yang mulia èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâpa' para rabu ka masjid, Kanjeng Nabi èpangimamè. Sèra sè ama'mum? Adam, Idris, Nuhun, Hudun, Soleh, pokon 124.000 nabbhi, 313 rasul ama'mum ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana patot Nabi kaulâ bân sampèyan andi' titel Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Ngèdhing ka carèta nèka sampèyan? Hah? Ah, mapah mèddhep. Ngèdhing napa bhunten? È dimma? Ah, jhân ngèdhing èkowa. Corongna masjid malolo. Kèng sampèyan ta' tao ka artèna. Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. Bâdâ tadâ'? Wa taqaddamta lis-sholati. Ajunan maju kaangghuy asholat. Fa shalla kullu man. Mak penduduk sè attas ka'dinto para rabu noro' asholat ama'mum ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wa antal imamu. Ajunan Kanjeng Nabi Muhammad al-imamu, dhâddhi imam. Iyâ, jhâ' rèng ta' tao ka artèna, iyâ ta' èdhâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Oh, niki, dhâddhi berangkat dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, nèka sè èkoca' Isra. Dhâddhi Isra ka'dinto para rabu mèyos malemma Ghustè Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Saamponna asholat, Bapa', èpaongghâ Kanjeng Nabi, nèka sè èkoca' Mi'raj. Ongghâ langngè' èttong, langngè' duwâ', langngè' tello', èngghi, langngè' empa', padahal apolo 11 lambâ' para rabu, ngako dâpa' ghân bulân, èngghi, pa' arè pa' malem. Lambâ' apolo 11, sèra karowa, Neil Armstrong, ngako dâpa' ghân bulân, Bapa', pa' arè pa' malem. Molèna pa' arè pa' malem. Padahal Rasulullah ka'dinto para rabu bânnè ghun-koro ghun ka attas langngè' partama nèka. Langngè' èttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', Sidratul Muntaha, Mustawan, sampè' jun-ajunan bân Ghustè Allah ètempo lailan ta' ghenna' samalem. Hebat ta' hebat Kanjeng Nabi? Dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa bhâi, Bapa', èngghi, 1.500 kilometer. Mon ngangghuy onta lambâ' sabulân. Berangkaddhâ 15 arè, molèna 15 arè. Ternyata Rasulullah para rabu lailan ta' ghenna' samalem. Nèko ca' ta' ghenna' samalem, Isya Kanjeng Nabi bâdâ neng Masjidil Haram, sobbhu la ampon dâpa' ka Masjidil Haram polè. Apolo 11 ngako dâpa' ghân bulân para rabu. Apa mon sè cèk-cèk è attas nèka bintang nèka, ta' rèng langngè' partama nèka. Mangkana Allah adhâbu, "Wa laqad zayyannas sama'ad dunya bi zinatinil kawakib." Allah ahiasin kalabân langngè' dhunnya, langngè' sè partama è attas rè, Pak, kalabân bintang-bintang. Bintang ka'dinto para rabu mon can èlmo astronomi bâdâ sanga'. Arè, Venus, Merkurius, Mars, Uranus, Neptunus, Saturnus, Jupiter, Pluto. Ngartè rèng dhiyâ rè? Ngartè? Ta' ngartè la ghu-ongghuwân bhâi. Malakas marè. Èkor la tao, ngèdhing bânnya'an bintang lènga' ghi' buru rowa. Arè, Venus, Merkurius, Mars, Uranus, Neptunus, Saturnus, Jupiter, Pluto. Arè ka'dinto para rabu rajâna, can, padâna bân 102 bhumè. Ma' kènè' kèyaè, ènga' majâu bân Allah. Apa-napa? Ta' kowat sampèyan ka panas arè. Karena panas arè ka'dinto para rabu panas dalamnya, panas dalemma èngghi 5 juta derajat Celcius. Panas luarnya 6.000, sè èpatoron ka Pandan nèng 30. Ontong 30 sè èpatoron panas arè, mon pas sampè' 60 jhâ' cèlèker sampèyan. Jhâuna arè bân bhumè para rabu 149 juta koma 500 èbu kilometer. Ta' parcajâ, okor dhibi'. 124.000, 124.000. Sapa lagi kaloppaè la? Hah? 124.000, 24 juta koma 500 èbu kilometer. Bâdâ polè sè koca' bintang Pluto è attas nèka. Bintang Pluto ka'dinto para rabu jhâuna 5.870 juta. Mon noro' pesawat sampèyan 400 taon. Betapa maha luasnya ciptaan Allah, betapa maha besarnya Allah yang menciptakan alam. Kan mèlana sampèyan mon abhâjâng ro, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Adhu, kènè' manossa ka'dinto. Bintang Pluto èabâsaghi dâri bâbâ, enga' lèker. Bhumè èabâsaghi dâri attas, enga' teppong. Rèng Pandan, dâ' bâng-rabângnga sakalè. Mangkana sampèyan jhâ' pas wet maghâbât. Orèng mon takabbur nèka nyaman sombong. Orèng mon sombong jhâ' marajâ. Orèng mon jhâ' marajâ, aslina ta' rajâ. Mon tao bung-malembungan roh, balon. Arowa kènè' rowa aslina. Kèng ètèyop pas rajâ. Coba pakarcos bân jhârum, kelpes kèro. Mangkana kita ka'dinto para rabu harus merasa kecil di hadapan Allah. Orèng mon tawadhu, orèng mon arassa kènè', pastè èpamoljâ bân Allah. Ulama èpamoljâ bân Allah. Karena ulama tawadhu. Orèng-orèng soleh èpamoljâ bân Allah, ju'-bhuju' èpamoljâ bân Allah. Karena merasa kecil di hadapan Allah. Ya padâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi para rabu merasa kecil di hadapan Allah. Kan mèlana Allah adhâbu, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Coba perhatikan, mangkèn ngajhi. Subhanalladzi asra, maha soccè Allah, asra yang telah memperjalankan. Berarti mangkèn jawabanna la ètemmo. Dhâddhi jhâ' heran sampèyan, dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ongghâ ka attas langngè' kapèng pètto', ta' ghenna' samalem. Ternyata Allah sè mamèyos Ghustè Kanjeng Nabi. Mon Allah sè mamèyos, Bapa', tadâ' bhârâng mustahil. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah bisa-bisa bhâi, Bapa'. Dhâddhi, walhasil Rasulullah ka'dinto para rabu sè Isra, bânnè ajhâlân dhibi', tapè Allah sè mamèyos. Mon ajhâlân dhibi', kalimatta ta' kèra ngangghuy asra, palèng saro, ajhâlân malem, berarti ajhâlân dhibi' rowa. Mon nompa' mobil, mobil sè majhâlân. Mon ka'dinto bhunten, asra. Mangkana asra ka'dinto para rabu kalimat transitif. Bhâsa Arab, fi'il muta'addi. Bâdâ fi'il, bâdâ fa'il, bâdâ maf'ul, bâdâ subjek, bâdâ predikat, bâdâ objek. La ta' ngartè polè, ya. Mèla toron mangkè ta' ngartè. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Subhanalladzi, alladzi asra bi abdihi. Bâdâ subjek, bâdâ predikat, bâdâ objek. Alladzi, subjek, Allah. Asra, predikatnya, memperjalankan. Bi abdihi, objeknya. Parlo èkaghâli para rabu. Torè ngajhi. Neng ka'dinto para rabu Allah ta' adhâbu. Aduh, al-air ya. Adâ' bunton berarti lah. Subhanalladzi asra bi abdihi, neng ka'dissa para rabu Allah ta' adhâbu bi Muhammadin. Èngghi? Tapè Allah adhâbu bi abdihi. Anapa dhâbuna ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah? Pangkat sè palèng molja di hadapan Allah èngghi ka'dinto pangkat ngabdi. Pas ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah madhâbu, orèng ca'-oca'an ngabdi rèya harus rohani jasmani. Ghâl-tongghâl pa' polisi ngabdi dâteng ka kantor. TNI dâteng ka markas. Ustad ghuru dâteng ka madrasah. Polana bânnya' mangkèn ngabdi para rabu noro' kabâtinan. Dâ' remma kantorra bâdâ è atè, atèna bâdâ è kantor, orèngnga kèlèker alias ta' dâteng. Bhâi bâjârâ bân pamarènta, bhâi bâjâr. Sapanèka jhughân Ghustè Kanjeng Nabi para rabu è bâkto Isra Mi'raj, rohani jasmani. Errohna bân jasadda padâ berangkat. Polana bânnya' para rabu orèng ngoca'aghi termasuk kelompok Mu'tazilah, paham rasional. Rasulullah ca'èpon para rabu sè bâkto Isra nèka rohani malolo. Jasadda pagghun bâdâ neng è Mekkah. Èjâwâb bân Ahlus Sunnah wal Jamaah, "Yâ, mon ghun erroh malolo sè mangkat, jasadda ta' noro' ta' pati dâddhi jârèya." Bâdâ sè ngoca' para rabu Rasulullah èncan jasadda malolo sè berangkat, erroh pagghun bâdâ neng è Mekkah. Èjâwâb polè bân rèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, "Yâ, mon ghun jasadda malolo, erroh ta' noro' ta' pas mayyit jârèya." Mangkana neng ka'dissa Allah ta' adhâbu bi ruhihi, ta' adhâbu bi jasadihi, tapè adhâbu bi abdihi. Sapanèka jhughân orèng ibadah dâ' ka Ghustè Allah harus rohani jasmani. Polana mangkèn ka'dinto para rabu bânnya' orèng ibadah ka Pangèran rohani malolo. Dâ' remma masjiddhâ bâdâ è atè, atèna bâdâ è masjid. Orèng ta' abhâjâng kèlèker, èncan sonnat batin nèko. Mon bâdâ sonnat batin, Bapa' jâwâb bân sampèyan, wudu'en wudu' batin sakalè. Dâ' remma ngala' copa' è jhilân osa paghi' ka mowana. Mon akèla sampèyan, Pa', Bapa' akèla batin, sertè' koncon. Apa è dâlem Islam ka'dinto para rabu èngghi bâdâ aturanna kabbhi. Mon pahakemmè sampèyan jhâ' makoro tè'-sertè'an. Ta' andi' aèng, bâto. Muslimat, bâta. Kan èngghi. Jhâ' pas to'-sertè'an. Allahumma shalli ala Muhammad. È dâlem Islam ka'dinto para rabu bâdâ atoranna kabbhi. Akemmè para rabu bâdâ atoranna. Ta' ollè akemmè dhâddhâ bârâ', ta' ollè. Kecuali khusus jeddhing. Ta' ollè adhâddhâ tèmor. Mongkor kiblat, ngadhep kiblat, ta' ollè. Ta' ollè akemmèyan ro' lan-jhâlân. Arapa? Mon pas kerrèng, èghibâ angèn, ta' patè nyaman bâuna. Ta' ollè bu-ibu akemmèyan ro' bâbân kan-bhungkanan sè abuwâ, ta' bâdâ kadhâng-kadhâng maola sèng, palèng kèng kemmè'èn rowa. Ta' ollè. Ta' ollè akemmèyan ro' bâng-lobâng sè bâdâ ro' ghâl-tegghâl rowa. Tekka lobângnga bilis, arapa? Nyakè'èn ka hayawan. Mongghu karo ghun bilis ghi' dhân-mèndhân. Mon pas teppa' sè èkemmè'èn teppa' ka lobâng olar, teppa' ghi' lako sampèyan teppa'. Pas sè èsalap dâri bâbâ teppa' ka dhin sampèyan. Bârâ. Malem tellas adâ' dokter, dâ' bâdân ghun karo ghun bidan. Entar ka ibu, "Anapa sampèyan, Pa'?" "Ta' onèng nèka kalèro akemmè pas teppa' ka lobângnga olar èko." Ngoca' sè ibuna, "Dâ' remma rèya, ètorot tako' matè, èsuntik tako' odi' èko." Mangkana jhâ' dhân-bâdân sampèyan mon akemmè. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr-mandhâr barokah manfaat. Amin, Allahumma amin ya rabbal. Kanèlana orèng ibadah dâ' ka Ghustè Allah ka'dinto para rabu èngghi jhâ' pas atin-batin. Orèng ka Pangèran ka'dinto nyembhâ, Bapa', harus melalui syariat, thariqat, hakikat. Dâ' remma syariatta èngghi? Jhâ' sakèng sampèyan entar ka Gili Mandhângèn rowa, syariatta apa? Parao. Tarèkatta tasè'. Hakèkatta tojjhuwân. Sè èsarèya motiara. Dhâddhi, mon sampèyan entar ka Gili rowa, èngghi, sampèyan noro' parao, bhunten, Kèyaè, alangkoya, amba' patè tengnga tasè'. Bhunten, Kèyaè, abdhina noro'a parao, kèng dhân kaulâ ta' berangkadhâ dhâri Tanglok, berangkadhâ dhâri dimma? Dhâri Pendopo, ya, paraoan, pon. Alias karnaval. Parao nompa' becak, kan èngghi. Hakèkaddhâ apa? Tojjhuwân sè sarèya mutiara, pancerra paono dhâjâ, sarè lautan yang paling dalam, ketemmon bân mutiara. Nèka syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat, kennal dâ' ka Ghustè Allah. Mon è dhârât napa syariatta? Mobil. Tarekadda jhâlân, hakèkaddhâ tojjhuwân, nompa' mobil, lèbât è jhâlânna, dâpa' ka tojjhuwânna Isra Mi'raj neng Masjid Baiturrahman. Èngghi napa èngghi? Mobilla mapan, Kèyaè, Fortuner, Pajero Sport, Alphard, bân samacemma, kèng jhâlânna makadaman. Yâ, tekkas coplak rodana. Mangkana torè jhâlân, Bapa', jhâ' mapangadang. Atè jhâ' mapangadang. Atè makadang dâ' remma, èrè, dengki, sombong. Atè palècèn, palonyo, malè ceppet dâpa' dâ' ka tojjhuwânna Ghustè Allah. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mobilla jhâlânna nyaman, Kèyaè, marè aspal. Kèng mobilla cèt-macèdhân, ina pun nyothok sampèyan. Jhâlânna nyaman, mobilla nyaman, ceppet dâpa', dâpa' ka tojjhuwân Isra Mi'raj mangkèn, Bapa'. Èngghi, nèka syariat nyamana. Rukun Islam bâdâ lèma'. Napa? Syahadat. Jhâ' sakèng mobil, sasis. Sasis nèka para rabu kan bâdâ duwâ', kanan kiri. Mobil bâdâ sasis. Dhâddhi syahadat ka'dinto para rabu jhâ' sakèng mobil sasis. Apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dhâddhi Allah bân Rasulullah ka'dinto para rabu ta' nèng apèsa, Bapa'. Ta' nèng apèsa. Sè nomer duwâ' rukun Islam apa? Salat. Salat ka'dinto harus nyambung kaduwâ sasis. Mangkana orèng asolat harus karana Allah, ngèrèng Rasulullah. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Dhâddhi berarti orèng abhâjâng tadâ' istilah bhâjâng batin. Orèng asolat harus karana Allah, ngèrèng Rasulullah. Apowasa karana Allah, ngèrèng Rasulullah. Atellasa bâ'en mon ngatèla' bulân, moka'a emban mon ngatèla' bulân, apasa'a bâ'en mon ngatèla' bulân, azakat karana Allah, ngèrèng Rasulullah. Zakat fitrah, zakat arta, ahajji para rabu harus karana Allah, ngèrèng Rasulullah. Polana bâdâ para rabu hajjiyân kop-cokop ghânjhâ bâbârâ'. Sapa? Yâ rowa, ri'-bâri'na sè viral ma' kaèna, Panji Gumilang. Pas kop-cokop ghân Indramayu, can. Majâgâ sabârâng bâdâ NII naghârâ. Napa naghârâ Islam neng Indonesia. Apos-tepos, can, ghulâ. Orèng para rabu mon bâdâ orèng ngobâ'â naghârâ Islam neng Indonesia, èobâ'â ka naghârâ Islam Indonesia, wajib para rabu perrangin. Aponapa èngghi? Karana ka'dinto akan merubah bentuk naghârâ Indonesia. Karana ponapa, para rabu? Indonesia ka'dinto, èngghi, la ampon adâ' napa dhâsarra Pancasila amponna. Pancasila ka'dinto la ampon tauhid, satu ketuhanan yang Maha Esa. Ca' Madhurâna tadâ' Pangèran angèng Allah. Parkara orèng laèn, orèng kafir nyembâ ka bâto, silahkan. Nyembâ ka sapè, silahkan. Ka apoy, silahkan. Terserah. Sè penting ghulâ bân para ajunan wajib parcajâ bahwa tadâ' Pangèran angèng Allah. Nèka tegas nyamana. Mempertahankan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Polana bânnya' mangkèn para rabu, Indonesia èobâ'â ka naghârâ khilafah, can. Khilafah mangkèn ka'dinto para rabu tadâ'. Khilafah ka'dinto tarètan è masana Sayyidina Abu Bakar, Omar, Utsman, Ali. Arèya karo marèn ka'dinto èghântè ka rezim kerajaan. Karowa orèng sè ngobâ'â ka naghârâ Islam Indonesia, karowa para rabu nèro Wahabi. Wahabi ka'dinto para rabu sirik nyirikaghi sampèyan rowa. Amolod sirik, maca shalawat sirik, arowa Wahabi. Wahabi ka'dinto para rabu parampok, lambâ' arampok karajaanna Raja Husin. Akhèrra Indonesia abentuk panitia Hijaz, lahirlah Jam'iyah Nahdlatul Ulama alias NU. Nèka sabâbbhâ. Dhâddhi Wahabi ka'dinto para rabu golongan Khawarij. Khawarij ka'dinto sè pèr-ngapèrraghi orèng. Sayyidina Abu Bakar kafir, Umar kafir, Utsman kafir, Ali kafir, orèng lako rajâ dhusa kafir kèya. Mon can Mu'tazilah, enjâ' bânnè kafir mon rajâ dhusa. Apa? Kèng ta' mukmin. Padâ remma ta' mukmin, kèng ta' kafir. Yâ mukmir. Mon can rèng ahli sunnah wal jamaah, orèng alako dhusa rajâ, enjâ' bânnè kafir. Dâ' remma fasik. Artèna dâ' remma, kor atobhât èsapora dhusana. Mon ta' atobhât, pagghun andi' arebbhân maso' sowarghâ, kèng ècangrep ghâllu ka apoy nora. Nèka sè èkoca' faham-faham ala ahli sunnah wal jamaah sè ètoro' ghulâ bân para ajunan. Sèra sè ngèbâ, yâ tadâ' polè Wali Songo. Nandinana yâ mangkèn nèka Wali Songo, Isra Mi'raj, Maulid Nabi. Nèka nandinana Wali Songo yang harus kita pertahankan. Para rabu, tan-tarètan sè sanget abdhina amolja'aghi. Terus. Apa ya? Bu, Ibu, ta' lesso? Ghulâ sè lesso. Mandhâr-mandhâr barokah manfaat. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Dhâddhi bâdâna Isra Mi'raj mangkèn ka'dinto para rabu èngghi napa? Nandina Wali Songo nèka. Tojjhuna ponapa? Malè ngajhi sampèyan. Pendidikan dâ' ka kita. Karana ghulâ bân para ajunan ka'dinto para rabu kan èsoro pabhâghus ka Allah, pabhâghus ka Rasulullah, pabhâghus ka bhângsa, pabhâghus kapada Islamma, pabhâghus ka lowar Islam, pabhâghus kapada tatangghâ, parokon. Èngghi napa èngghi? Mon rokon kan nyaman. Mon ta' rokon para rabu, tatangghâ malao' bân matèmor, kan ta' nyaman, Bapa'. Tanang Bapa' rokon, nyaman mon ngakan bânnya' ompa'an, ompa'an. Tekkas kennyang. Mon ngèthèng, kan sakonè'. Dhâddhi pabâdâna pangajiân ka'dinto para rabu ngajhâk karokonan. Padahal bânnya' kadhâng-kadhâng tarètan. Bâdâ pangajiân ngajhâk perpecahan. Dissa' nyalè dissa', dissa' nyalè dissa'. Kita ka'dinto ngalemma Allah, ngalemma Rasulullah, orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah. Mon laènna nèka ta' parlo èalem. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr-mandhâr barokah manfaat. Amin, Allahumma. Abâli polè. Dhâddhi, solat ka'dinto, tarètan, harus nyambung kadhuwâ' sasis. Allah bân Rasulullah ta' nèng apèsa. Mangkèn ka'dinto para rabu bânnya' ma' apèsa Allah bân Rasulullah. Yuriduna ayyufarriqu bainallahi wa rasulih. Mangkèn bânnya' ma' apèsa Allah bân Rasulullah. Iyâ ta' arapa apangèran ka Allah, kèng jhâ' anabi ka Kanjeng Nabi Muhammad. Iyâ rowa, kalowar Ahmadiyah aghâbây Nabi dhibi' Mirza Ghulam Ahmad. Abâ' kadhâruwi, èngghi è Sumenep, èngghi Pa' Sa'adah, la ngako dhâddhi nabi sakalè. Nèka teppa' èngghi ka santrè ghulâ tatangghâna, bahkan sè ngokomaghi, Bapa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita ka'dinto para rabu nyembhâ ka Pangèran harus lèbât Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri napa? Napa bhâi sampèyan harus noro' Kanjeng Nabi. Mon ta' noro' Kanjeng Nabi, sampèyan ta' dâpa', Bapa'. Akalambhi noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Dâ' remma notobhin aurat. Ngakan enga' ghi' buru noro' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi para rabu èngghi mon ta' lapar kan ta' adhâ'âr. Bilâ adhâ'âr ta' terlalu kennyang. Mon sampèyan mangkè kennyang ngatela' satè enga' ghi' buru kan pagghun apos-pos, Pak. Rasulullah ka'dinto para rabu mon nyaman ambu, mon kaulâ bân sampèyan nyembu, ta' padâ. Rasulullah para rabu raghâ tabu' nèka bâgi tello'. Sapertellon untuk nasè', sapertellon untuk aèng, sapertellon èpakosong. Dhâddhi ghânèka nyabâ. Mon sampèyan kan ècèccèdhi nasè' terros, mon ta' dhâghâr kennyang, Bapa' ta' ngènoma. Adâ' lo ngènoma bâlâk kètengngan. Panyakèt asong-terroson, kencing manis, liver, kanker, asam urat, asam manis, sabhârâng bâdâ. Nèka nyamana panyakèt orèng dhujân ngakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu Ibu, sakèng dhujân ngakan, dhujân ajhâjhân, nyangoè ana'na ka sakola'an rowa, ngabi' 5.000. Ibu endi, Bi'? Ngabi' 10.000. Ana'na maso' ka madrasah, ibu ta' marè sè èl-kaèlan. Can Bung Karno, orèng luar negeri bânnya' matè kelaparan. Indonesia, Pak, bânnya' matè kekennyangan. Rasulullah ka'dinto para rabu, mon adhâ'âr, èngghi mon adhâ'âr, èkaèl sampè' 40 kalè. Bân dokter èsoro kaèl 30 kalè. Berarti Kanjeng Nabi ka'dinto lebih hebat daripada dokter. Mon kaulâ bân sampèyan, ma' kodhu ngakana sampè' kaèla 30 kalè. Apa polè sampè' 40? Pas bâdâ ghângana tello pèrèng 5 mennit, wassalam, tarètan. Arapa? Ijâ rèng ta' èkaèl, èkelnyot. Pas derrep ngala' sampana, "Alhamdulillah." Èjâwâb bân kompoy sè dâpora, "Innalillah." Arapa? Lèpat adâ' lan bân sè ngol-ngol. Nèka hebatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan patot Rasulullah ka'dinto para rabu andi' titel uswatun hasanah. Mator-mator barokah manfaat. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Pon. Sè nomer tello' rukun Islam apa? Zakat. Zakat ka'dinto para rabu berkorban. Artèna jhâ' sakèng mobil harus mellè bensin sampèyan. Mon tadâ' bensinna, makè mobil Pajero, Bapak, ya, ta' mangkat. Sè nomer empa' apa? Pasa. Pasa ka'dinto para rabu, jhâ' sakènga mobil rem. Makè mobil bâdâ bensinna, ajhâlân. Kèng adâ' bânnya'an kanacem sè tombro. Arapa? Jhâ' rèng tadâ' remma. Sè nomer lèma' para rabu hajji. Hajji ka'dinto, Bapak, jhâ' sakèng mobil roda. Alèng-lèng. Mangkana rèng hajji kan alèng-lèng è Ka'bah. Arapa ma' alèng-lèng? Kabbhi alèng-lèng. Kipas angin, alèng-lèng. Lèng-balèngnga kapal, alèng-lèng. Bhumè, alèng-lèng. Langngè' alèng-lèng, bulân alèng-lèng, arè alèng-lèng, bintang alèng-lèng, alèng-lèng kabbhi. Arapa ma' pèttong kalè alèng-lèng neng è Ka'bah? Allah nyèpta'aghi langngè' pètto', Allah nyèpta'aghi bhumè pètto', Allah nyèpta'aghi sowarghâ pètto', Allah nyèpta'aghi naraka pètto', Allah nyèpta'aghi manossa pètto'. Apa? Mowa, lè'èr, dâdâ, tengnga, pokang, bettès. Sè dâri dâlem pètto' kèya. Apa? Dârâ, ora', somsom, tolang, dâging, kolè', bulu. Bulun pètto' kèya. Obu', alès, bulu kèjhâ', songot, jhânggu', jhâ' kabâdâ kabbhi. Bahaya dhâggi'. Anggotana sojud pètto' kèya. Dâi, tanang duwâ', to'ot duwâ', soko duwâ', pelkon. Sè èbâca è dâlem solat ayat pètto' kèya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ka'dinto para rabu èngghi kan wajib èbâca. Inda Syafi'i ka'dinto wajib. Mon sorat At-Taubah èngghi haram sampèyan maca. Mon enga' tengnga'an sorat At-Taubah, ollè maca, ollè ta' maca. Mon per sorat, sunnat maca. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pèttong ayat. Indah Fatihah nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Matè mim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Non. Arrahmanirrahim. Mim. Maliki yaumiddin. Non. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Non. Ihdinas siratal mustaqim. Mim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Non. Mim, non, mim, non, non, mim, non. Nèka mon can ilmu sastra para rabu sè keca' gurindam. Mon 14 para rabu nyamana sonita. Mangkana lagun Rhoma Irama ka, wah, Bapak, ta' lepas dâri 14 bait sonita. Èbâca saarè samalem 17 kalè Fatihah, ghu pas bâdâ sè busen. Busen napa ta' busen? Saomor hidup sampèyan abhâjâng 17 kalè saarè samalem sampèyan Fatihah èbâca, adâ' sè busen sakalè. Mangkana patot para rabu, Al-Qur'an ka'dinto mukjizat terbesar Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ka'dinto tarètan kan èberri' mukjizat. Mukjizat ka'dinto bhârâng anè. Kanjeng Nabi bisa makalowar aèng dâri ghârighi'. Kanjeng Nabi è bâkto Isra Mi'raj nèka kan mukjizat bhârâng anè. Sè biyasana para rabu èngghi can ghellâ' ètempo sabulân dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ta' ghenna' samalem. Nèka mukjizat. Al-Qur'an padâ, dâri sadhâjâ mukjizat Ghustè Kanjeng Nabi palèng rajâ èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Mangkana patot bân ulama èngghi, bân patot bân Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, orèng sè ahli Qur'an ka'dinto para rabu termasuk sala sèttong orèng yang dirindukan oleh sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' orèng terro maso'a sowarghâ, Bapa' Ibu. Kèng sowarghâ ta' parlo ka sampèyan. Mon orèng ahli Qur'an ka'dinto, tarètan, apa polè sampè' apal Al-Qur'an? Abâ' terro maso'a sowarghâ, sowarghâna gu-tongguwân rèng ahli Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghântong ghellâ' Madhurâna sapanèka. Bâdâ orèng panèka namoyya, èngghi sè ètamoyna panèka terro ètamoyna. Yâ bâdâ orèng panèka terro namoyya, kèng sè ètamoyna ta' terro ètamoyna. Lah, rèng ahli Qur'an, Bapa', ghi, terro ka sowarghâ, sowarghâna gu-tongguwân rèng ahli Qur'an. Sampèyan terro namoyya, towan romana terro ètamoyna. Yâ bâdâ para rabu orèng panèka terro namoyya, èngghi kèng sè ètamoyna panèka ta' terro ètamoyna sampèyan. Sapa? Yâ rèng andi' otang, rowa. Mon sè andi' otang para rabu, èngghi, ta' ghâjâ' sè ghâr-ghâddhân, èngghi, sè andi' paotang, sè entara ka sampèyan. Abâ' sè sampèyan mandhâr ta' dâ' enna' èkowa. Kadhâng-kadhâng pas ana'na saomor 7 taon èdhâng-bâdhâng, "Cong, marèn mon bâdâ tamoy, Cong, kabâlâ, Cong, engko' tadâ' kowa." Èjhâ' rèng na'-kana' para rabu polos, pas dâteng ongghu sè nagi otang. "Bâdâ, Cong, bapa', bâdâ ka' rowa malekko' kèng soro kabâlâ tadâ', bângka mon satèya." Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, rèng ahli Qur'an ka'dinto para rabu abâ'na terro maso'a sowarghâ, sowarghâna terro èmaso'na orèng ahli Qur'an. Mangkana èngghi Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-jannatu mushtaquna ila arba'ati nafarin." Sowarghâ ka'dinto para rabu kerrong, kerrong ka empa' golongan. Di antarana talil Qur'an, orèng sè cakang maca'an Al-Qur'an. Bi-lebbi para' bulân Ramadan. Sampèyan jhâ' ka-sengka. Arapa? È dâlem bulân Ramadan ka'dinto para rabu keistimewaanna napa? Sampèyan ibadah sakalèyan, sampèyan hatam Al-Qur'an sakalèyan, padâna bân hatam 1000 kalè. Alhamdulillah. Mandhâr-mandhâr dâpa' kabbhi ka bulân Ramadan. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Dhâddhi sè èkakerrongè bân sowarghâ ka'dinto orèng sè maca'an Al-Qur'an. Mangkana dhâbuna ulama, tarètan, mon terro orèng ka'dinto barokah, dhisa Pandan panèka para rabu barokah, bahkan presiden pun kalau menginginkan negara ka'dinto ingin menjadi negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, jangan pisahkan masyarakat kalabân Al-Qur'an. Anapa èngghi? Manossa ka'dinto para rabu ibarat kobhurân-kobhurân, Bapa'. Dâremma kobhurân, nako'è angkreng. Arapa ma' angkreng kobhurân polana tempatta bhâthang? Yâ padâ manossa. Manossa ka'dinto para rabu kan kennengnganna bhâthang. Ghi' buru èngghi sè dhâ'âr bân sampèyan jhuko' sapè. Sapèna sapè odi' napa sapè matè? Nah, bhâthang napa ta' bhâthang? Bhâthang. Dhâddhi kobhurân ka'dinto para rabu angkreng polana tempatta bhâthang. Mon terro ta' angkreng kobhurân torè, bâcaè kalabân Al-Qur'an. Mangkana sampèyan entar ka Bhuju' Bâto Ampar, kol 2, ta' nako'è. Arapa? Karana ka'dissa' 24 jam bâca kalabân Al-Qur'an. Syaikhona Kholil entar jâ' ta' bâjâ sampèyan, ta' nako'è kobhurânna. Arapa? Karana ka'dissa' bânnya' orèng sè maca Al-Qur'an. Raden Rahmat Rahmatullah Sunan Ampel bâca kalabân Al-Qur'an, kèng tarèn kol 2 ka 3, ta' nako'è ka sampèyan. Arapa? Karana bânnya' orèng sè maos Al-Qur'an. Padâ bân manossa para rabu, mon terro ta' angkrengnga, torè abâ' ka'dinto ahli Qur'an, paserrèng maca Al-Qur'an. Mangkana mon bâdâ rèng-orèng nako'è sè katemmona, ta' bâdâ kadhâng-kadhâng èngghi tako' sampèyan sè katemmowa, jangan-jangan orèng ka'rowa ta' patè maca Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Apa jhâ' her-teherraghi, Bapa'? Mon ta' bisa maca, makè can sampèyan. Dhâbuna ulama, mon ta' bisa maca, abâs. Arapa? Abâs. 5 mennit, abâs. Sabâ' polè. Ollè satengnga jhâm kala' Qur'anna, abâs polè. Apa jhâ' ghun-roghun abâs, apa jhâ' her-teherraghi. Al-Qur'an ka'dinto para rabu kalamullah. Mukjizat terbesar Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu Al-Qur'an, Bapa'. Para nabi ka'dinto tarètan kan kabbhi èberri' mukjizat rowa. Coman, Bapa', mon èokor ka Al-Qur'an, ta' sakonco'an koko, Bapa'. "Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun warfan minal bahri aw rasyfan minad diyami." Sadhâjâ para rasul ka'dinto para rabu cipratan, tampiasan, percikan dhâri cahayana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sementara Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto para rabu mukjizat terbesar bânnè sè bisa mapecca bulâ, bhunten. Tapè mukjizat terbesar Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Mangkana sampèyan mandhâr-mandhâr dhâddhi ahli Qur'an kabbhi. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Andi' Qur'an, Bu, Ibu? Andi'? Ta' kalèro panyabâ'ân sampèyan. Kadhâng-kadhâng bân sampèyan èghâbây patoghun roma rowa. Sanè bukka' Qur'an adâ' bânnya' bâng-sabâng. Abâs bân sampèyan, jhâ' ghun-roghun ngabâs. Jhâ' sampèyan ngabâs HP kadhâng-kadhâng èngghi ampon sotor bân pangecesna rowa. Pas ngabâs Al-Qur'an, pas ta' bisa. Jhâ' her-teherraghi. Sampèyan niyat ngabâs Al-Qur'an, èngghi, niyaddhin è dhâlem atè. Napa para rabu dhâbuna ulama, orèng ngabâs Al-Qur'an kalabân niyat ngaghungaghi dhâbuna Allah, Allah akan memberikan sir è dhâlem atè. Artèna dâ' remma, mon sampèyan bânnè ahli Qur'an, insyaallah na' poton sampèyan bhâkal dhâddhi ahli Qur'an. Mon na' poton ta' dhâddhi ahli Qur'an, insyaallah noron ka kompoyya sampèyan dhâddhi orèng sè ahli Al-Qur'an. Allah tidak akan menyia-nyiakan kebaikan seorang hamba. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr-mandhâr barokah manfaat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sanget abdhina amolja'aghi, mungkin saka'dinto sè bisa abdhina nyampayaghi, korang lebbina abdhina nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.